Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. 11 kakashunga District Level Shirui kaso Phanit Garlic Festival cum Sale Delhi li mayonhai. Lieutenant General Absalom Raman kala awui subordinate officers bingli disciplinary action parkhavai Naga Army Adjutant General thānda Yaruiwoli pohaira. Ukhrul Punjab National Bank lupā khangapon kala military coup khuikashok Ramanna kathān alungli kasāna jihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao aya clear kharui ina pāmilei, paobing maisaina nganāngarumsa. 11 kakashung District Level Shirui kaso Phanit Garlic Festival cum Sale aya Delhi li lungmihaira. Garlic Festival chi Delhi Kharngarum SHG Federation na makhok khamina. Festival chili IAS retired Sword Vashumna khayao sāmiya kala Delhi wui Hereditary Headman S Akhai eina Udwim wui Director Ringyuchon Vashumna special guest sāda vāzanga. Delhi wui Acting Headman Henry Lunglengna kazip chili kazumsangda chotlala muivā khavai ngalang manmung tamana machihaila hotnā khavai kasatsanga. Henry na kahāng, ithum masangla GI tag la samphang haora, kala hiwui mangā eina Tangkhul ngalei lan singrin mataisangra kachi hāngda Delhi wui Chenam hi ramnaobing saikorana katommi khavai kasatsanga. Sword Vashumna kahāng, Delhi wui Chenam hi Nagaland vāshungda makathei maleimana. Aruihon tarākhana leitong khavai sāda har shichinlaga khaling yorda lei kala chiwui eina makaphā samphangda khaleina kala chikathā kashak kazā chi khangayamla maleithura kajila hāngsanga. Delhi Chenam hi ari har mazangla thuikahaiya kala ara okathuila organic shongmai ngareikahai chiwui kaphā khuisingda Delhi wui garlic hi mathāda promote sālaga ithum lan singrin mathāsang khavai hotnāsa da Sword Vashumna hāngsanga. Kharngarum SHG Federation Chairperson RK Ningjimna kahāng, Garlic Festival chili Chenam kg 6000 shikha khuirāya kala Delhi wui eina season li shokda khalei kg 8000 kāra ji. Delhi Kharngarum SHG Federation wui members 214 leiya ji. Federation chiwui SHG members makakaiya da hānga. Chenam khaling atamli phei kachāng peinanaiwui eina thuida ta 11 kachāng haokaphok atamli chuiya ji. Chenam khaling hili tānalāk kahaiva maleimana maramva season atam hitharan kazing hamsā haoda khawo tarākha makharmana da hānga. SHG china kahāng, aja rāshungda sorkarwui eina khangachon maleilākranga. Athumna training samkaphang MOMA wui eina khanishi kala KVK Food Processing na khanishi training mihaira ji. 2002 to 2003 kumli Ukhrul District Women Institute of Microcredit Udwim na khare sāda 1,25,000 income generating account mishoka kala aruihon revolving fund sāda 75,000 mida leiya ji. Rangramo SHG na Delhi wui eina Garlic Award samphanghaira. 2021 to 22 wui Best Performer Award NABARD wui eina samphanga. Naga Army Eastern Flank na GPRN NSCN Army Longvibu Command li mapammara da ngavao kahai thili, Deputy Longvibu Lieutenant General Absalom Raman wui tungli disciplinary action parkhavai pohaira. Kathākwui lungli Raman kala awui subordinate officers bingli disciplinary action parkhavai Naga Army General Headquarters wui eina Adjutant General na thānda Yaruiwoli pohaira. Hāngda khalei hi athumna authority li ngakai kashi ngarok kakāwui vang action palu jida khaleina. Naga Army Rules and Regulation li matung makān kahaiwui vang ajakumla Naga Army officers bing chiwui tungli disciplinary actions khuikhavai ta 11 kachāngli hānghaira ji. Kha chiwui pheikar makhuiranglaga ajahon tarik 30 thang Yaruiwoli open letter mida Naga Army Longvibu wui azingli mapammara da ngavao kahaina ji. Hāngda khalei Yaruiwoli open letter khami chi Deputy Longvibu of Naga Army Lieutenant General Absalom Raman, MMMC kala Senior Naga Army officers 13 na khamina kala athumna authority li mashurmara da kahāng chi ainwui athishurda khuisang kapai maningmana da Adjutant General wui chithi china hānga. Yaruiwoli open letter khamili shoi zangda khalei chila makhamashung zangda lei jihaira. Chithāda sāda Eastern Flank Army na khangavao chi Army officials saikora maningla kaikhawui ningphum eina kasāna jida lei. Adjutant General wui office eina mikashok chithi china ajakum Punjab National Bank Ukhrul wui lupā ngapon kathui otshot chila mamalai khavai hāngsanga. Bank wui eina lupā 18 crores shikha ngapon kathui chi concerned authority wui kathei mazangla Lieutenant General Absalom Raman wui personal na kasāna da hāngsanga. Kha kashong khalāng otsak chi khamayā thāda state enforcing forces eina central agencies na kasai kapam kahai chi ngahānkapai akhana da chithi chili hāngsanga. Chithāda sāda khipāna khipāli ngashikda khalei khala kaji ngahānki kajina da hānghaira. 2023 17 December li Lieutenant General Absalom Raman na military coup stage sāda Naga Army wui Southern Command eina Central National Security Command disarm sāhao kala tukhuihaowa da hānga. Kala chi Army Authority li kala sorkarli ngaruk kakā saklāk kahai rebellion case na da hāngsanga. Chikathā coup ajakumla 26th February li Hoyat Village, Eastern Nagalim li shoka chi. Chila Lieutenant General Absalom Raman kala personnel 35 ngasoda full arms eina Vida Mountain Division Peace Mission Command Naga Army li raid sākhavai kasāna chi. Eastern Flank shong Standard of Operation Procedure tangkhavai yaruiwui office eina khak khamili khangahān kala mashitkasang otsak chila Deputy Longvibu kasā official ngapham eina mapakmana kaji hāngsanga. Sāda khalei hi makhamashung maramli panda Longvibu Naga Army wui ming sakshi khavai kasāna kaji kala china Naga yurwui case li Raman wui ningphun makhamathā chitheiya da Naga Army AG na hānghaira. Deputy Longvibu Lieutenant General Absalom Raman MM, MC wui otsak saikora chi yanglaga a kala yonda khalei officers bing chiwui tungli kasaka exemplary disciplinary action khuingaiya jihaira. Control masālui kapai atam marāranglakha kathakwui lungli action khuikhavai GPRN yaruiwoli kapo sāhaira. Chithi chi Lieutenant General Ung Yip MM AG Naga Army, Major General Elijah Khamrang MSM MC OSD to Longvibu, Major General Yongpho MSM MLO Tabu Area, Major General Langbai Angtok MSM OSD to Longvibu, Major General Nokto MSM PRO Tizit and Longding, Major General Thotmathing MM OSD to Longvibu, Major General Honreishang MSM MC Co-Convener CFMO, Major General T Kaputang MSM GSO 1, Major General Hanleishang MC Director PIB, Major General Bonglim Phom MSM GSO 2, Major General Lanu Angshi Ajim MSM Overall UCCK Commander Brigadier Paul Kasomoshi MSM Commander GHQ Brigadier Yuhong Wangshu MSMS QM GHQ Brigadier Vigado Ajumi MSM GAO NAFT athumna shoi sāda kashokna. Tangkhul Baptist Church 125th Quasquicentennial eina Khunkhuno Fellowship Program hiwui vang khaung khavā shongfa ringphāmei khavai Ukhrul Police na traffic regulation shokmihaira. Nitrei atam hili one way traffic leira kala chi Viewland Macon Hills Hotel wui eina haophokta DG Residence Tangrei Greenland Junction tāshung khavai main road shichinra. Apam chiwui eina Macon Hills Hotel shang khavai Greenland shong eina Eastern Circular Road vak zatra. Hāngda khalei traffic regulation hi ngathor pung 6 eina haophokta ngazin pung 7 eina tangda zatnara. Nitrei atam ngathor pung 6 eina haophokta ngayā pung 8 eina tangda town alungli kaja District Hospital wui eina Kharasom Junction tāshungda trucks gari kahak hak mazatpaimara, kha yarui passenger kaphung gari mayāra. Nitrei kazip pam function District Headquarter Ground li fire tender gari akha haira da Ukhrul Police na hānga. Okathuiwui hakmeikap kaji democratic exercise sākida khalei hili ngasunda makhamashung otshot ngatateida kashok hina ning kharikta general election hi free fair sākhavai Imphal Naga Forum na ngakao haira. Election hi India li phase shini sāda sākida lei. Candidates, political parties, church bodies, civil society organizations, voters kala armed group saikorana khangalang leingarokta poll campaign chingri eina zatkhavai forum china pohaira. Lupā kala otyur khamili matazang haila khamashung khangaronga chili kapangkhui sāda forum china kasat haira. Yaruiwui ningli khangachila leihaira kaji hāngda ithum khokkha sāda chingri kahai kala khangachi maleila ichichāwui khanmet mashun singkhui kapai atam khuirā sāda Imphal Naga Forum china hānga. Free fair election khuirā khavai Election Commission of India nala yangsangmilu da forum china pohaira. Lok Sabha elections wui vang Kamjong shong security ngarān haira. Tarik 26 thang sāki kaji outer MP election wui vang Kamjongli security forces companies chi shat haida lei ji. Kamjong district wui 34,907 voters wui ngachaili 730 na khare first time voters, 237 na disabilities khaleibing, 629 na zingkum 80 kākahainaobingna ji. Poll related duties wui vang gari 100 lāngda leida lei kaji DG, DEO Rangnamei Peter na hānga. DEO na kahāng, BSF companies khani kasom Khullenli vāhaira. Women security personnel section 15, state forces companies tharukla pohaira ji. Chimang maningla election wui vang 28 unarmed shanao kala 96 unarmed mayarnao security personnel la haira ji. Kamjong district li 78 polling stations leira, kala shanaomangna yangkasangbing polling stations 14 leira. Model polling station Phungyar Higher Secondary School li haimira ji. Polling personnel training kala EVM, electronic voting machine randomization khare sāhaira. Kakhane EVM randomization eina EVMs commissioning akhama tarik 5 thang sāra. Systematic Voters Education and Electoral Participation Program wui azingli Tangkhul tui eina kakapi pamphlet la yaohaira. District icon la kapangsang haira ji. Armed Forces Special Powers Act haida khalei Manipur wui apambingli Act chi kachāng 6 kaseisanglui haira. Home Department na chishat kahai athishurda Manipur wui police stations 19 wui jurisdiction bing mazangla apam katei saikorali AFSPA extend sāhaira. Notification mikahai athishurda atam kasei kasang chi aja kachāngwui tarik 1 eina zatna phokta disturbed area status quo leivāra, kala hi insurgent groups bingwui vang eina security maphākakhuiwui vangna da hānga. State wui overall law and order situation wui vang Act chi extend kasāna da hānga. AFSPA wui azingli makazang police station bing chiya Imphal, Lamphel, City, Singjamei, Sekmai, Lamsang, Potsoi, Wangoi, Porompat, Heingang, Lamlai, Irilbung, Leimakhong, Thoubal, Bishnupur, Nambol, Moirang, Kakching kala Jiribam hibing hina. Taiwan li khamarara neina ungda mi 10 thisang haira. Shā 9 kāda sāzā haira. Taiwan li aya 7.4 magnitude neina ungda china zatrā kahai zingkum 25wui alungli ngalei chiwui vang pangmeikap kachi neina ngasāya. Thikahai ngachaili kathum hikers na neina khaung chili ngalung minda da chili thisang kahaina da officials china hānga. Kathi kala sākazā mashing chi Al Jazeera paowui eina samkaphangna. US Geological Survey athishurda neina chi marmeikapta Taiwan wui Hualien City wui eina kilometer 18 shikha ngalemli kazina kala chiwui kakasar capital Tawai vāshungda theikhuiya ji. Taipei wui Central Weather Administration's Seismology Center wui Director Wu Jiunfu na kahāng, aramli neina khaung chi September 1999 kum 7.6 magnitude kalāshatwui thili ayawui china marmeikap kachi ngasāya. 1999 kumwui neina chili mi 2,400 thisang haowa. Ajakumwui hili mahailāk eina building regulations kashurwui vang kala chikathā wunshimwui khangashar leikasāwui vang zakkashi chiakha marda makashokna ji. Tangkhul Baptist Gospel zingkum 125 kakashunga nitrei Quasquicentennial kala zingkum 5wui lungli khamayon khunkhunner kazip aja haophokra. Tangkhul Baptist Churches Association, TBCA na azingli khuikharā nitrei hi Ukhrul Town Baptist Churches na makhokmida Ukhrul Headquarters ngareophungli rungmida lei. Tangkhul Baptist Gospel Quasquicentennial kala khunkhunner kazip hi aja tarik 4 eina haophokta tarik 8 eina tangda mayonra. Kazip chili mi thingthing ungzangra da chihānda lei. Tangkhul Vareshi khangasāwui khamataiya nitrei ngasāda kazip chili sorkarwui minganinbing zangda Vareshi luiramwui associations long minganin ngatateidawui eina ungzangkida lei. Tangkhul kala Manipurwui mang maningla American Baptist Churches USA, Council of Baptist Churches in North East India, CBCNI, Baptist World Alliance Asia, Pacific Baptist Federation, American Baptist Foreign Mission Society, Arunachal, Garo, Assam, Karbi Anglong wui Baptist Convention minganinbingla ungzangra. Aja inaugural service ngazin pung 6li haophokra. Chili Journey of Reverend William Pettigrew da Meiphung Production na semkashok, kala Tangkhul aya aja akhama da Phungyo Baptist Church na angarān angayei chitheimira. Haokaphok kazip chili Hunphunwo H.A. Khayaiwona greetings mikida lei. TBCA TBG kazip chiwui Gospel kala Culture Angran Ange tarik 6 thang khuikara. Chithang Chief Minister N Biren Singh, Manipur Outer MP Doctor Lorho S Fauzi kala Ukhrul MLA Ram Muivah la vāzangra da leidalei. Makhokmina kahāng, nitrei hi Tangkhul Vareshi saikorana Vareli masotmi khavai kala ithum akha eina akha khangkhui khangarok khangarān nitreina. Vareshiwui alungli kakhai maleila rāngarummi khavai saikorali leishilāk eina ngahot haira. Kazip chili rāzang khavai saikorana zangshap khavai da church kachivawui eina delegates mashing maretmimana. Church na phungkashap athishurda chungmeikap kaji delegates rāngaroksa da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tharāda akha kakashunga district level Shuri kaso phanit Garlic Festival cum Sale Delhi li mayonhai. Lieutenant General Absalom Raman kala awui subordinate officers bingli disciplinary action par khavai Naga Army Adjutant General thānda Yaruiwoli pohaira. Ukhrul Punjab National Bank lupā khangapon kala military coup khuikashok Raman na kathān alungli kasāna chihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho ngasāserranu.